Dominus vobiscum.
nobis quod peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus, preceptis sanctarum tuum, et divina institutione sanctae, auber nunc petitionis. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum.
ecce agnus Dei, ecce quitor in peccata mundi. Thank you.
Dominus vobiscum. Dominus vobiscum.
Sit nomen Domini benedictum. Adutorium nostrum in nomine Domini. Benedictio Dei omnipotentis, Patris, et Filii, et Spiritus Sancti, descendat supervos, locum istam et fructus, terre et maneat semper.